Патак туртассинче кам вӑйлӑрах? Шупашкар районӗнчи Атайкасси вӑтам шкулӗнче мас-рестлинг енӗпе ӑмӑрту иртрӗ. Ӑна Николай Поручиков милици майорне халалланӑ. Ултӑ ҫул каялла вӑл Ҫурҫӗр Кавказ тӑрӑхӗнче синкерлӗ вилӗмпе куҫ хупнӑ. Раҫҫей офицерӗ Николай Поручиков Атайкасси вӑтам шкулне 1992-мӗш ҫулта пӗтернӗ. Ҫара кайса килнӗ хыҫҫӑн Чулхула юридици институчӗн Шупашкарти филиалне пӗтернӗ, оперативник пулса тӑрӑшнӑ. 2011-мӗш ҫулта пуш уйӑхӗнче ӗҫ тивӗҫӗпе Дагестан Республикине кайнӑ, кӗрешӳре пуҫне хунӑ. Николай яланах спортпа туслӑ пулнӑ. Коля ман Кӳкеҫре пӗрле ӗҫленӗ вӑхӑтра час-часах спорт комплексне ҫӳретчӗ. Вӑл пирӗн патра уполномоченный пулса ӗҫлесе мӗнле май пур, вӑхӑт пур спорт комплексӗнче вот кире пуканӗсемпе, штангӑпа, армрестлинг ӑмӑртӑвӗсемпе унпа хатӗрленетпӗрччӗ. Николай Поручикова халалланӑ ӑмӑрту Чӑваш Енре тӑваттӑмӗш хут иртет. Хальхинче мас-рестлинг суйласа илнӗ. Патак туртасси ӗлӗкрен анлӑ сарӑлнӑ вӑйӑ пулнӑ. Чӑваш Акатуйӗсенче те ҫак ӑмӑртӑва час-часах курма пулать. Пирӗнпе тӑванла якутсем те ӑна хӑйсен наци спорчӗ тесе йышӑнаҫҫӗ. Йӗрки йывӑр мар. Хирӗҫле ларакан ҫынран патак туртса илмелле, анчах кӗлеткепе урасене ҫирӗп тытмалла. Ҫӳлтикасси вӑтам шкулӗнче ӑс пухакан Татьяна Ефимова ансат мар кӗрешӳре ҫӗнтерме вӑй-хал ҫитерчӗ. Ман ҫулхи хӗрачасем питӗ вӑйлӑ пулчӗҫ. Ҫавах та эп ҫӗнтерме тӑрӑшрӑм. Ман атте каланпа куҫран пӑхса кулса ҫӗнтермелле вӗсене, вара ҫӗнтерме пулать. Пӗтӗмпе ӑмӑртура вунӑ шкулта вӗренекен 80 ача вӑй виҫрӗ. Ҫӗнтерӳ пухмачӗпе Атайкасси вӑтам шкулӗн ушкӑнне ҫитекенни пулмарӗ. Анчах та ҫак кӗрешӳре чи пӗлтерӗшли мала тухни мар, ҫӗршыв паттӑрӗсене хисеплесе малалла талпӑнма кӑмӑл ҫурални, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Хальхи пурнӑҫра ҫӑмӑллӑхсем нумайрах пулсассӑн та ҫавах ял таврашӗнче, кил таврашӗнче пирӗн вӑйпа ӗҫлемелле нумай. Ҫавӑ та ҫамрӑк ӗлӗкхи пекех пирӗн атте-аннесем мӗне вӑйлӑ ӗҫленӗ, ҫавӑн пек ҫирӗп хул-ҫурӑмлӑ пулнӑ, хальхи ачасем те ялта пиҫӗхсе ҫитӗнеҫҫӗ пек туйӑнать. Ҫавӑ та питӗ пысӑк витӗм кӳрет. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Олег Цыпленков.